Dah. Mana duitnya? Oke. Alhamdulillah dapat penglaris. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang, skuteng. Udah tahu? Kagak, bukan begitu, Cang. Maksudnya ini pengen skuteng. Oh, ini berapa? Apa ini? Mulut ente berapa? Oh, mulut aneh mahal lah. Mahal dari mana? Model udah kayak mendoan begitu mahal. Nah, tepung dong aneh. Ini berapa mangkok lagi, Bang? 1, 2, 3 mangkok lagi. Bukan begitu, ini maksudnya berapa mangkok lagi kelar? Porsi. Iya dah, berapa porsi? Porsi mah masih ada 25 ini mah. Yaudah nih, Cang, aneh beli semua ya. Ih, kagak bisa lah. Lah, kenapa kagak bisa? Nanti lu jualan apa? Lah kan semua udah aneh borong. Nih Bang, aneh kasih tahu ya. Ente belum tahu nih. Nih. Jatah aneh balik entu kan jam 12. Nah, sekarang entu masih jam 7. Nah, kalau aneh balik sekarang, nanti bini aneh ngomel ke aneh, nanya-nanya mulu ribet nih, budek kuping sama aneh. Ya udah ya, Cang, ente nongkrong aja di mari sampai jam 12. Wah, sorry. Aneh entu kagak biasa nongkrong. Aneh entu pebisnis. Ya udah, Cang. Terus aneh boleh belinya berapa? Ya, mentok-mentok 3. 5 dah. Kagak bisa. Dari tadi aneh bilang kagak bisa, ini masih aja ngotot aja maunya apa sih? Dengar ya, Cang ya. Seumur hidup aneh kagak bakal beli nih sekuteng. Jangankan ente, anak ente, cucu ente, gak bakal aneh kasih jangan aneh. Pergi sana nih. Lah kok aneh pergi sih dari tadi aneh makan kemarin? Lah ini taruh sana. Ya itu masuk ke sono, siapa suruh juga sih keluar. Wah, ente. Pitung. Ente dari tadi nyak denger ribut baik di luar ame siapa? Nih nyak sama Kang Sekuteng. Kang Sekuteng? Lah dari kapan dia di mari? Nah, ada pintunya aneh noh. Kagak dah. Mending aneh ada jurit daripada ada punya ente. Udah kabur. Yeay, siapa suruh badan gua jadi pedagang ya? Mantep nih, sekuteng gratis. Ah, bawa gerobaknya. Iya, kagak rasain ente.